અને ગુડ આફ્ટરનૂન. અને આપણે બાયોકોન બાયોલોજિક્સ ની હવે બાયોકોનની સબસિડરી બનશે અને એના પર જ વધારે વાતચીત કરવા આજે અમારું પ્લેઝર છે કે બાયોકોનના એક્ઝિક્યુટિવ ચેરપર્સન કિરણ મજમુદાર શો આપણી સાથે જોડાઈ રહ્યા છે. મેમ, ઘણું સ્વાગત છે આપનું અમારી સાથે જોડાવા બદલ. અને ફર્સ્ટ ઓફ ઓલ જે હું પૂછવા માગીશ કે જે તમે અત્યારના સ્ટેક હાઇક કર્યો છે બાયોકોન બાયોલોજિક્સમાં, રીઝન્સ શું રહ્યા છે, શા માટે કર્યું તમે? તો પ્રીતિબેન, તમને યાદ હશે કે અમે જ્યારે એક્વિઝિશન કર્યું હતું બાયોકોન વાયાટ્રિસથી, જેનાથી અમારું જે વેલ્યુ કેપ્ચર થયું હતું, તો ઇટ ઇન્ક્રીઝ ફ્રોમ 1/3 ટુ 100%. એ વખતે વી હેડ ડન ધ બિગેસ્ટ ફાર્મા એક્વિઝિશન ઓફ $3 billion પ્લસ. અને એ ટાઈમ અમારો વિચાર એ હતો કે અમે આ એક્વિઝિશન કરીને અમે એક આઈપીઓ કરીશું આ બાયોકોન બાયોલોજિક્સની. પણ અમને જરા આશ્ચર્ય થયું કે એ વખતે ઇન્સ્ટેડ ઓફ બિંગ રિવોર્ડેડ, તો બાયોકોન સ્ટોક ઉપર ઘણો જ નેગેટિવ અસર હતો બિકોઝ ઓફ ધ ડેટ, એક્વિઝિશન ડેટ. અને બાય એક્સટેન્શન અમે જોયું કે બાયોકોન બાયોલોજિક્સનું પણ ઇન્ટ્રિન્સિક વેલ્યુ ઇરોઝન ઘણું જ થયું. તે એને લીધે અમે પછી જરા ડિલિબરેટ કર્યું કે which is the best value maximization and value unlocking route. અને એને લીધે અમે મોર્ગન સ્ટેનલીને અપોઇન્ટ કર્યા કે તમે જરા જોઈ લો કે પ્લીઝ ડુ એન અસેસમેન્ટ ઓફ વિચ ઇઝ ધ બેસ્ટ વેલ્યુ અનલોકિંગ રૂટ for Biocon shareholders and Biocon Biologics minority equity investors. After a lot of deliberation and evaluation, એ લોકોએ અમને એડવાઇસ કર્યું કે the best way of unlocking value for all stakeholders is to basically buy out the minority equity interests in biologics and also then make Biocon Biologics the wholly owned subsidiary of Biocon. અને એનાથી અમને EPS પણ ઉપર પણ ફાયદો છે, ડાયલ્યુશન નથી થતું. because there is some commentary in the market કે QIP પછી તમને ડાયલ્યુશન ઇફેક્ટ થશે, પણ that is not true. કારણ કે અમે જ્યારે H1 નંબર્સને અમે રીકાસ્ટ કરીએ છીએ તો તમને ખબર પડશે કે PAT actually increases by 28%. And even the EPS increases by 5% despite additional shares. So I think net, it's a very, very good strategy. And I think everyone benefits out of this particular measure that we are going to take. So I hope કે મેં જરા explain કર્યું છે કે શું થયું છે કે we have bought out the minority equity investors in biologics. And by doing that, we create a much bigger company. અમારું balance sheet પણ ઘણું જ strengthen થાય છે. અને our debt equity ratio જે છે, which used to be 4.3x at the time of acquisition, હવે already it is at 2.5x. અને અમને એવો અંદાજા છે કે next fiscal 2x થી પણ ઓછું થશે. તો I think this is a very good outcome for everyone. એબ્સોલ્યુટલી. એન્ડ નો મેમ, વેરી વેલ એક્સપ્લેન. પણ જે બીજો સવાલ છે કે આમાં પ્રમોટર હોલ્ડિંગ મે બી 50%થી વધારે ફોલ થયું છે. કઈ રીતના તમે જુઓ છો? ફ્યુચરમાં કઈ પ્લાન છે તમારો ઇન્ક્રીઝ કરવા માટે અહીંયા? જો પ્રીતિબેન, તમે જોવા જાઓ તો ઇવન એટ 44+%, ઇટ ઇઝ અ વેરી લાર્જ શેર હોલ્ડિંગ. અને મારી ઈચ્છા એ છે કે વી મસ્ટ હેવ અ બિગ ફ્રી ફ્લોટ, વી મસ્ટ ડુ વોટ્સ રાઇટ ફોર ધ બિઝનેસ. And I don't think that the whole plan is to just having control, because today promoter has no extra rights. And I think at this level, I'm very happy that I'm giving an opportunity for the others to invest in the Biocon story. કારણ કે Biocon ની story જે છે તે extremely unique story છે. And that is why I want more people to invest in this story. એબ્સોલ્યુટલી. પણ 4,500 કરોડ તમે રેઝ કરશો, રાઈટ? કઈ રૂટથી તમે રેઝ કરવા માંગો છો અત્યારના, અને એનો પર્પઝ શું રહેશે આ ફંડ રેઝનો? તો અમે કહ્યું છે અમારી પ્રેસ સ્ટેટમેન્ટમાં કે this will be done through a QIP route.
અને QI and the main and up to 4,500 એવું નથી કે we will raise 4,500 but up to 4,500. And the other thing that we have said is ke, you know, the deal we have done with Viatris is that we have to pay them 400 million in cash. So a major part of the QIP અમે એ payment ને અમે direct કરીશું. અને that is the way we are looking at the QIP. અને કોઈ ફ્યુચરમાં પ્લાન છે ડેટ રિડ્યુસ કરવા માટે, અને ઇફ યસ કેટલા લેવલથી તમે જો રિડ્યુસ કરો છો તો ઇટ વુડ બી અ કમ્ફર્ટેબલ પોઝિશન? જો મેં ઓલરેડી કહ્યું છે કે ઇવન એટ 2.5x ઇટ ઇઝ અ કમ્ફર્ટેબલ પોઝિશન, અને નેક્સ્ટ ફિસ્કલ 2થી નીચે પણ જશે તો આઈ થિંક દેટ્સ અ વેરી કમ્ફર્ટેબલ પોઝિશન. એન્ડ કન્સિડરિંગ ધ ફેક્ટ દેટ અમારું બિઝનેસ જ વિલ બી એટ અ વેરી ડિફરન્ટ સ્કેલ, I think it's a very manageable debt level. Of course, as we move the business, we are in a growth trajectory. So organically also we will reduce the debt. But now I think the debt concerns are behind us. And I don't think anyone should be concerned about debt at 2 and below. So I think we are in a very healthy position. એઝ ધ હવે એન્ટિટી સેપરેટ કઈ રીતના તમે જુઓ છો, કઈ ટાઈપની સિનર્જી અહીંયા અચીવ થતાં તમને દેખાઈ રહી છે બિટવીન ધ જેનરિક્સ અને બાયોલોજિક્સ બિઝનેસ ગોઈંગ ફોરવર્ડ? તો એક તો વેરી ઇમ્પોર્ટન્ટ સિનર્જી જે છે ઇઝ બિટવીન બાયોસિમિલર ઇન્સ્યુલિન્સ અને જેનેરિક GLP-1s. હવે Biocon Biologics has already got leadership in biosimilar insulins. તમને ખબર હશે કે we are the only company with interchangeable biosimilar insulins in the US market. અને તમને એ પણ ખબર હશે કે the insulin players are focusing on GLP-1s and vacating the insulin space, which we are the only company that can fill that gap. તો એમાં તો ડિમાન્ડ ઘણો જ છે, અને એ ડિમાન્ડ, આઈ મીન ઇફ યુ લુક એટ ધ ઇન્સ્યુલિન્સ બિઝનેસ એન્ડ કમ્બાઇન ઇટ with GLP-1s, જ્યાં અમારું અગેન is a big opportunity for us. તો it becomes a very unique offering. કોઈની પાસે પણ આ ઓફરિંગ નહીં હોય ગ્લોબલી. તો એટલે માટે that is a very unique space that we are operating in. Secondly, ઓન્કોલોજીમાં પણ તમે જોવા જાઓ તો we have leadership in biosimilar oncology products. And we also have a very nice portfolio of oncology products in generics. So એમાં પણ બહુ ફાયદો થશે. અને if you look at immunology, તો immunologyમાં પણ Biocon Biologicsમાં અને ઘણી જ assets છે immunotherapyમાં, I mean autoimmune diseaseમાં. અને Biocon also has leadership in immunosuppressants, તો એમાં પણ ઘણો જ synergy and ફાયદો છે. And all the other miscellaneous segmentsમાં both biosimilars અને genericsમાં પણ બહુ complementarity છે. So we think that this is going to be a very unique company, the biggest biopharma company out of India. કારણ કે we also have 10 biosimilars in global markets which no other company has. So it's a win-win. And we are amongst the top 5 biosimilar companies globally. તો તમે an integrated model થી we have a huge competitive advantage in the market. Absolutely, because જો લેસ પ્લેયર્સ છે તો અહીંયા એક કોમ્પિટિટિવનેસ અહીંયા પરથી દેખાઈ રહી છે. પણ તમે કહ્યું કે ફેઝ 3 વેવર કઈ રીતના હશે, કઈ રીતના અફેક્ટ કરશે અને કઈ રીતના બાયોલોજિક્સ ઇન્ડસ્ટ્રીને હેલ્પ કરશે? તો અમને તો ઘણો જ ફાયદો છે, કારણ કે it will drastically reduce the R&D cost for us. But I also want to mention here that the waiver of phase 3 is not a given for every company. કારણ કે this is going to depend on your scientific capabilities and your dossier quality. હવે બાયોકોનને ઘણો જ એક્સપિરિયન્સ છે અને ગુડ ટ્રેક રેકોર્ડ છે કે અમારું સાયન્સ એન્ડ આર CMC પેકેજ ઇઝ વેરી રોબસ્ટ. તો અમને તો એવું લાગે છે કે અમને બહુ જ બેનિફિટ થશે, બિકોઝ આર R&D costs will reduce and we will have products getting into the market much faster. And we add to that, you will have the integrated model જ્યાં અમારું manufacturing base at global scale
and are a commercial engine which has also been marketing biosimilars very successfully globally, Emma, I think we will have a huge competitive edge. And of course, other companies are now looking at biosimilars as a very, very important segment which they have not entered into because of the costs, and now they will enter into this segment. But to be successful, you will have to have an integrated model to really compete with companies like ours. And most companies are in licensing or partnering biosimilars. So that will still give them a disadvantage when it comes to cost competitiveness. એબ્સોલ્યુટલી એબ્સોલ્યુટલી પણ તમે જેમ પહેલાં કહ્યું કે એક બિગ ઓપોર્ચ્યુનિટી ઇઝ લાઇંગ ઇન ઇન્સ્યુલિન માર્કેટ ઇન ધ વર્લ્ડ અને પછી તમે ઇમ્યુનોલોજીની પણ વાત કરી ઓન્કોલોજીની પણ વાત કરી હાઉ આર યુ પ્લાનિંગ કઈ રીતના તમે પ્લાન કરી રહ્યા છો ટુ ગ્રેબ ધીસ ઓપોર્ચ્યુનિટી ટુ યોર મેક્સિમમ એડવાન્ટેજ ડોમેસ્ટિકલી અને વર્લ્ડ વાઇડ? Joe, I think we are already on that trajectory. We are very focused on all these segments. We have developed and created leadership in all these segments in both advanced markets and emerging markets. Right now, we actually have a huge demand, and fortunately, we have built the expanded capacity. So we are trying to address all the demand. But it's a good problem to have, but we are actually ensuring that we maximize supplies. So ene lidhe I'm very optimistic that we will continue to have sustained growth, sustained leadership, and sustained profitability in all these segments. મેમ પ્રીવિયસલી તમે જે મેન્શન કર્યું કે GLP-1 વુડ બી અ ગેમ ચેન્જર ફોર બાયોકોન. કઈ રીતના તમે ઓપોર્ચ્યુનિટી અહીંયા જોઈ રહ્યા છો? બિકોઝ અત્યારના એમ જોવા જોઈએ તો નોટ ઓનલી ફોર ધ ડાયાબિટીસ ધીસ મેડિસિન ઇઝ યુઝ આપણે જોઈ રહ્યા છીએ ફોર પીપલ વોન્ટ ટુ બીકમ થિન અને ઝેમ્પેગ મોન્જારો અહીંયા આપણે વાઇડલી યુઝ થતા જોઈ રહ્યા છે. કઈ રીતનું આ માર્કેટ ગ્રેપ કરી શકીએ છીએ વેન ધેર આર પ્લેયર્સ ઇન ધીસ એરિયા, રાઇટ? તો પ્રીતિબેન એવું છે કે વી કોલ ઇટ ડાયાબેસિટી. So it's a market for diabetes and obesity, right, which is really the big opportunity. અને મેં હમણાં જ કહ્યું કે we have a very unique complementary portfolio of both insulins and GLP-1s. એટલે જ I think Biocon is in a very, very different position with a unique selling proposition, a USP. But the way I look at it is that we have got global scale capacity, we have the cost competitiveness that we need, and we have a fully integrated model. અને બધી કંપનીને આ મોડલ નથી એ લોકોની પાસે. And plus we have fungibility in manufacturing and marketing. So because તમને ખબર હશે કે આ business is not just about the drug itself, but it's about the device. It's about the capacity to produce cartridges, વગેરે વગેરે. એને લીધે હું સમજુ છું કે I think Biocon has a very, very strong competitive advantage. And of course, in terms of market opportunity, the near-term market opportunity is Canada and emerging markets. And of course, amari liraglutide already is in Europe and soon hopefully in the US. But I think beyond that, the semaglutide will also enter the US and European markets by 2030. એને લીધે અમે લોકો માને છે કે this is a very big opportunity and Biocon will be a significant player in this segment. એબ્સોલ્યુટલી. અને મેમ અત્યારના આપણે જે જોઈ રહ્યા છે ઇટ્સ અ બિગ ટોક અબાઉટ AI ઇન ઈચ એન્ડ એવરી ફિલ્ડ. અને જો તમે it has pros and cons, right? But જો તમે યુઝ નહીં કરો તો you will be behind. So you can't just ignore it but go along with the wave. કઈ રીતના તમે જુઓ છો તમારા બિઝનેસમાં, બાયોકોનમાં ઓર હોલ ઓફ ધ ફાર્મા એન્ડ હેલ્થ સેક્ટરમાં કઈ રીતના આ એક પોઝિટિવ પ્રપોઝિશન બની શકે છે ગોઈંગ ફોરવર્ડ? તમને તો ખબર છે કે એઝ અ પર્સન આઈ એમ વેરી કમિટેડ ટુ ન્યૂ ટેકનોલોજી. અને Biocon has started its digital and AI journey quite a few years ago.
And I'm very excited about the use of AI in research and in manufacturing. I mean, already we are deploying various forms of AI in developing new our molecules, in making sure that we have predictable and precise data in terms of our quality, our CMC package as we call it, and in our manufacturing 4.0 practices. એટલે we are very focused on technology and digital technologies and AI, અને અમે ઘણું જ ઇન્વેસ્ટમેન્ટ કરી રહ્યા છે in this area. So I, for one, believe that yes, you're right. Anyone who's not going to embrace these technologies will be left behind. And Biocon certainly has never been left behind. We are always ahead of the curve. એબ્સોલ્યુટલી મેમ. પણ બીજો જે હેંગઓવર છે વિથ ઓલ ધીસ આપણે જે કામ આપણે આખી ઇન્ડસ્ટ્રી કરી રહ્યું છે, એક અત્યારના જે હેંગઓવર છે એ છે ટેરિફનો, અને ઘણી બધી અનસર્ટનિટી છે કે ઇવેન્ચ્યુઅલી કેવી રીતના ટેરિફ લાગશે. કઈ રીતના તમે આ જોઈ રહ્યા છો, અને કઈ રીતના તમને લાગે છે કે વોટ એવર રેટ ધ ટેરિફ કમ્સ, કઈ રીતના બિઝનેસને અફેક્ટ થઈ શકે છે આગળ જતાં, એઝ યુ આર અ બિગ એક્સપોર્ટર એઝ વેલ? Yeah, but હજી સુધી તમે જોયું છે કે the one sector that is being spared of tariff is the pharma sector. Yeah. And તમને આ પણ ખબર છે કે the world over, especially US, is looking at affordable healthcare. અને એ affordable healthcareમાં I think generics and biosimilars are going to play a very important role. So right now the tariffs that they are looking at is for novel drugs which are manufactured outside the US. But Biocon as far as Biocon is concerned, I don't think we will get affected by tariffs because we are in generics and biosimilars. એના અલાવા અમારી કંપની સિન્જીન જે છે we have got a manufacturing facility in Baltimore, and Biocon also has a manufacturing facility in Cranbury in New Jersey. So we are represented and established in the US, even if you have any tariff threats. But I don't expect there to be any tariff threats for pharma, especially for generics and biosimilars. મેમ, એઝ વી નો કે નાવ ઇન્ડિયા ઇઝ શાઇનિંગ હાઉ, એન્ડ જે રીતના ઉપર આવી રહ્યું છે આપણે જે જોઈ રહ્યા છે, અને ઈચ એન્ડ એવરી ફિલ્ડમાં વી આર મેકિંગ ધ નેમ, રાઇટ? કઈ રીતના તમે જુઓ છો ઇન્ડિયાઝ પોઝિશન ઇન ફાર્મા સેક્ટર ઇન પર્ટિક્યુલર, અને જો આપણે ગ્લોબલી જો આપણે કમ્પેર કરવું હોય કે એશિયન કન્ટ્રીઝથી કમ્પેર કરવું જોઈએ, ઇન્ડિયાનો ક્યાં તમને લાગે છે કે એક બેસ્ટ ફૂટ ફોરવર્ડ જો હોય કે સ્ટ્રોંગ હોલ્ડનેસ હોય તો ક્યાં છે, ને કઈ રીતના તમે એને ઇવોલ્વ થતા જોઈ રહ્યા છો? જો ઇન્ડિયા હેઝ ડન વેરી વેલ એઝ ધ ફાર્મસી ઓફ ધ વર્લ્ડ. હવે ફાર્મસી ઓફ ધ વર્લ્ડ તમે જોવા જાઓ તો વી આર કેટરિંગ ટુ ઓલમોસ્ટ 20% ઓફ ગ્લોબલ જેનેરિક્સ વર્લ્ડ વાઇડ, અને ઘણી જ એરિયાઝમાં 30-40% ઓફ જેનેરિક્સ ઇન મેની માર્કેટ્સ કમ ફ્રોમ ઇન્ડિયા. So we are very strong in generics. I know that Biocon at least is playing a very strong role in biosimilars, where we have very strong market share. Even in the US, if you look at it, our biosimilars in many of the segments have got over 25 to even 30% market share. But I think where we need to really focus now is true innovation with novel molecules. And Emma, I'm proud that Biocon also has played a very significant role. કારણ કે હવે તમે જોવા જાઓ તો we developed a novel molecule in Bangalore. We created we spun it off as a company in Boston. And a company Bicara is very successful. It is advancing in the clinic. And it also, listed on the NASDAQ a year ago at $1 billion. તો તમે એ બધું જોવા જાઓ તો India is capable of very strong innovation. Ave Wockhardt also has embarked on the anti-infectives, and you can see that its antimicrobial also is advancing in the US market in terms of approvability. So I think overall, Indian companies must start investing in new molecules, and I am very confident that
in the next 10 years, you will see India advance in this area, just like China has done. And that is the opportunity we have of innovation and value creation going forward. કારણ કે we have the talent and we must focus on IP and new molecule approvals. તો એનાથી અમને ઘણો જ ફાયદો થવાનો છે. ઓકે, સો ઓન દેટ પોઝિટિવ નોટ મેમ, ઘણો આભાર તમારો અમારી સાથે જોડાવા બદલ. ઇટ્સ બીન આર પ્લેઝર ટુ હેવ યુ ઓન આર શો એન્ડ ઓન આર ચેનલ, અને ઓલ ધ વેરી બેસ્ટ મેમ. થેન્ક યુ. થેન્ક યુ.